Asé Insaniyot TV channel Mastor Nokol Malor wasita loiyóre añár uggwá bái Malaysia táke, toi íbar nam óilde Sudul Amin, Bormar óilde Mondur Museum ba de asé Mazor Farar. Toi bái ehón táke de Malaysiar bugot. Toi aijja Mastor Nokol Malor wasita loi aijja bái óiye 3 bossá cana boddiye, kintu 1 bossá eçé, añára yar ekkán video tulilam, añár hala báiye maiyafuaindóre fonná fara. Te añára ziín tinnúa cana bodda bossá diyé, añí eçé aníyore diyóm. Te alhamdulillah, baade yar uggwá ekkán madrasat dito hoiyé, ar uggwá madrasat dito hoiyé, dua. Te incállah añí zere zere diya foré, eçé aiyóre cana bodda bossá gín añí zare zeddúr diya foré, dui eçé gosá diyé, tinúa. Te incállah, ekkánot dito aiccé, arekkánot zaiyó. Incállah, bái báiye dil kúla hala gorí diyé. Mani di fari de añára. Tóile ze bái báiye diyé, bái báiye zasé dil kúla hala gorí diyé, incállah dua. Fottí maa boin fottí zone zasé kúci ófan gorí óre. Fottí zon fuain fa ófan gorí óre zasé, alhamdulillah der. Incállah onora sóiya añí ekzonor uggwá uggwá dir, onora no fai buli tar iba. Toi incállah tolla buli añára aijja fottí zonor aiyóre cana bodda didde. Yá onora biccác no zaiba buli óre zasé añára fottí zonor át át gosá gosá. Moloi sáb, tóile añí cana bodda 1 bossá onoré diyí né ze? Alhamdulillah, one diyó ze, añí faiyí ze. Toi one fottí zonore di faijjó né ze? Incállah, biyakkúnore di faijjí de, Allar rohomot, Allar borkot, biyakkúnore di faijjí de. Hone añí no di táikki né ze? No táke ze. E hone diyé de, Sodul Amine diyé de ze. 3 bossá cana bodda diyé, 3 bossá, ar 1 bossá ekkán dhoóñr, Baluháli diyé, dhoóñr madrasar modé, ziyán furi giyói goi, yían zasé morkos, morkosor modé diyóm de, toi ar bossá tuáñre dito hoiyé. Toi one buzí faiyó né 1 bossá cana bodda? Alhamdulillah, faiyí. Buzí faiyó né? Hás gorí ó báiyain, bicí kúcir hotá, macállah, Sodul Amin bái. Toi onor becá bicí cúkuriyar hotá, ar onoráre hoóidde fule Ruáingga báiyainnoré, ó báiyain só, amanot hoóde yían hondilla cúndoijja ekkán sis. Amanotoré zodi añára endilla gorí didde óitekile añárar koum añára kamiyab óibo héen hoitó mone hoór. Ar onoráttu héndilla kessú dito mone hoódde óitekile zibá ottú lombor dokór bái ibálla konták gorí endilla video sáte zasé onoráu di faribá incállah. Toi báiyain, añár ekkán request, please, onorá asé video share goró, yián ekkán madrasa, añárar guragara bóin ende fonná foredde ekkán madrasa. Itará asé onoráttun help gorá foribó, please, onorá help gorí no faille homse hom video gán óile share goró, faredde óitekile maa bóin inore kessú onorá modot gorí faron só. Romzan mac kelle bicí boro hoitta mac. Thík asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí asé Insaniyot TV channel Mastor Nokol Malor wasita loiyóre añár uggwá bái Malaysia táke, toi íbar nam óilde Sodul Amin, Bormar óilde Mondur Museum ba de asé Mazor Farar. Toi bái ehón táke de Malaysiar bugot. Toi aijja Mastor Nokol Malor wasita loi aijja bái óiye 3 bossá cana bodda diyé, kintu 1 bossá eçé, añára yar ekkán video tulilam, añár hala báiye maiyafuaindóre fonná fara. Tóile fonná fara de hísafe añára eçé mani ki goijjílam, aijja bossá aiyóre fottí zonoré adá iddóre di faijjí, añára fottí zonoré di faijjí ebbe. Te alhamdulillah, ze bái báiye diyé, e bái ókkole añára bicí cúkuriya gorír, dua gorír. Incállah onorá aró sármittú báiyainde añárar hálaindóre dibállai, kessú maa boinaindóre dibállai, onorá zasé fottí zone aijja video gán onorá só, hoóñttu cúndor lage, tóile añí ó báiyain ezzon ezzon, añí fottí zonoré eggúa eggúa cana bodda giya dira. Ei alhamdulillah, onorá só, fottí zone fara, dóro ottu. Dóro. Dóro hala, onoyó lo. Dóro. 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 Dór, dór, ezzone dór asé, ezzone di dito asé. Tóile ó báiyain, onorá fottí zone zasé modot goríba buli acá gorí, fottí zone no fai no táke. Tóile kiyólla buli hoilé fottí zonoré mani di fari de añára. Tóile ze bái báiye diyé, bái báiye zasé dil kúla hala gorí diyé, incállah dua. Fottí maa boin fottí zone zasé kúci ófan gorí óre. Fottí zon fuain fa ófan gorí óre zasé, alhamdulillah der. Incállah onorá sóiya añí ezzonor uggwá uggwá dir, onorá no fai buli tar iba. Toi incállah tolla buli añára aijja fottí zonor aiyóre cana bodda didde. Yá onorá biccác no zaiba buli óre zasé añára fottí zonor áte áte gosá gosá didde. Onora só bái, hás gorí fottí zone faibo. Incállah dua. Te ekzon no fai no táibo. Onora són, aijja añára fottí zonore di fari, fottí zonore don. Hala fottí zonore don. Tóile eggúa óiye de imam sáb, fuain inor fonná fara, aró fuain de, mane, aró dhoóñr gin hodún moulovi sáb, forinno fuain biya laibo. Te alhamdulillah, fottí zone áte fat diya, onora són, incállah dua fottí zone átor modde fat diya, ólla buli onora beci cúkuriya zar. Hás gorí fa giyé de sissi, Sodul Amin báiyor torfóttun, usila óiye de mastor Nur Kamal sáb, Insaniyo TV channel or wasita loi fa giyé, onora fottí zone modot háir goríba buli, ó bái aijja só, hoto cúndor lager fottí zone fat diyan ólla buli, aijja tuáñrattú engila addun olar ne, ite fá dibar za, aññí ekka di no farir buli hoiyóre fottí zonottú gaye tuka foribo, tóile fottí zonor añára engila ma boindore sáaijjo modot goríba buli acá gorí. Kiyá? Engila añára hála inde fonná forer diyan, foitto saile fori no farer de engila ekkán thaimot. Aijja añár hála ói ekkán góror modde, en goromor hále. Hodún fen nái, uggúa beteri nái, ekkán cula nái, ekkán boibólla sór nái, ekkán Kuran Córif findibólla ekkán kum nái. Tóile ó bái só, onora zodi bidecót tákiyóre kessú sáaijjo modot gorí faille Allar waste ekkán bála óibo. Tóile kiyá fottí zone di farer de. Tó, hotí ekká dehá. Incállah, onora só, fottí zone di farer. Añár hála ói aijja de diyar modde beci cúkuriya gorí aññí. Alhamdulillah, hongila. Onora buzí faiyó né? Faiyó né de? Tóile ze bái ói diye bái, Allah beggúne ekká dua goijjó, buijjó né de? Faiyó né onora? Faiyó né? Onora buzí faiyó né de? Senabot faiyó né? Náki no fo? Náki no fo? Onora mone hoó no di táikki né? Diyé né de beggúnore? Onora diyé né hála? Óttu tuáñrare diyé né, fottí zone faiyó né? Faiyó né? Ona kena gorí hoó né hála? Faiyó né? Moulovi sáb, tóile aññí senabot ek bosá onoré diyé né ze? Alhamdulillah, one diyó ze, aññí faiyí ze. Tói one fottí zonore di faijjó né ze? Incállah, beggúnore di faijjí de, Allar rohomot, Allar borkot, beggúnore di faijjí de. Hone aññí no di táikki né ze? No táke ze. E hone diyé de, Sodul Amine diyé de ze. Tin bosá senabot diyé, tin bosá, ar ek bosá ekkán dhoóñr, Baluháli diyé, dhoóñr modarasár modde, ziyán furi giyél goi, yían asé morkos, morkosor modde diyóm de, toi ar bosá tuáñre dito hoiyé. Toi one buzí faiyó né ek bosá senabot? Alhamdulillah, faiyí. Buzí faiyó né? Faiyí. Náki no fo? Faiyí. Incállah, alhamdulillah, aññí asé, aññíre beggúnore diyé cúkuriya. Tóile onora fottí zone ekká beggúne ze bái óiye diyé bái, Allah onora ekká dua goijjó na ze. Dhoóñr gorí hoó na ze, aññí no fúni ze. Dua goijjó na ze, beci beci gorí óre ze. Ta aró muúntu sár mettú onoralla di fare fán. Aró muúntu sár mettú di fare fán, onoralla ibá ar kessú dile dit fare. Buijjó na ze? Tóile onora beggúne kúci óiyo na ze? Beggúne kúci óiyo né? Náki no? Tuáñrttú kúci lager né iín faiyóre? Tuáñra kúci faiyó né? Háilla tuáñrare matár kezab di, hodún Kuran Córif di, tuáñra beggún buzí foódde no né? Náki no foór? Ze bái ainde zin zin de onora buzí foódde no né? Maye one beggún buzí faiyó né? Alhamdulillah, beggún buzí faiyí. Kuran Córif faiyó, matár kezab faiyó, baade asé sona faiyó. Faiyí. Te alhamdulillah, onottú ar ki ki dorhari óiye? Añáttun hodún kitabor zorurot óiye ze, baade fenor zorurot óiye, sularor zorurot óiye, beterir zorurot óiye, ekkán bisáibolla sofor zorurot óiye. Ji, inor zorurot óiye de re ze. Alhamdulillah, inor zorurot asé de, ar hodún maiyafuaindor kessú tura mura istari di faille dibo de re somoi gorí. Eddúr eri, alhamdulillah. Ji, ji. Cúkuriya, alhamdulillah, añár fua beci cúkuriya. Toi hás gorí Insaniyo TV channel or wasita loi añáre edún malfottor di farir. Ó bái, en só, ere hono misá hotá nái, hono aijja asé bái, óiye dil kúla hála gorí di, aññí fottí zone hotá aññí di iya. Onora só na. Tóile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora ziyán diyo yían beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insaniyo TV channel or wasita loi añárar ekkán dhoóñr modarasa Baluháli, zibá Muhotun sáb asé, ibá aijja onora báiye Sodul Amin hoó de Malaysia táke, alhamdulillah. E bái óiye tinnúa zasé sanabutor bossá dam goijjé. Tóile 10,800 tiañ diyé aijja añára modarasar mazé aiyére ódede mane añára sanabut diyé. Te incállah duwa madarasa óiye de dhoóñr, bicí dhoóñr, iyóre bicí madarasa asé. Te aró íngila sómot bassa cana buthor dorhar óiye, añárar moulovi sábe aró hoór. Toi ziyán niki mosjid sóiya báñgi giyé de, tóile onora sai faribá, yiáno madarasa, yiáno madarasa. Toi báñgi giyé de sóiya onora bani no farer. Te aijja añára aiyóre moulovi sáb ókkole mani hoór, request gorér. Moulovi sáb, one ze, ji, ji, yián onora hoó na ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, betor óiye, cúkuriya. Alhamdulillah, de asé, añár bái aníyore añáre sana diyé. Tarár kissú zorurot óiye de halotor uore, añárattú Allah pak Rabbul Alamin onor ziyán sodkare, iftari Allah taala kobul gorouk. Ar de asé, añárar sehérir bebosta nai, ebar raitar foinde raita sehéri háibo de. Sehérir bebosta aijjó foijjonto toiyar no. Alhamdulillah, Allar hañsé hoót así. Allah taala onor háyat lamba gorouk. Añárar madarasar zinda niki iftari goribo, 200-300 manúic óite, sattor ókkol óite, beggúne ze onolla bóli dua goribo. Alhamdulillah, Allah taala onore, añára sob somoi onor hañsé dua gorat táikkum. Allah taala onor háyatot, onor rishtadar ókkol, egana boci hobor báci diye, tarar hoboror maze risar ókkol zaibolla añára nittitte dua gorat táikkum. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ibá óiye de madarasar uggwá muhtasab. Toi añí hodún añí cana buddí Sodul Amin báiye, baade ziyán niki Mondur Madarfara asé, ó óiye de Madarfarar, ehón bái Malaysiat táke. Te añára ziín tinnwá cana buddí bosta diyé, añí eçé aníyore diyóm. Te alhamdulillah, baade yar uggwá ekkán madarasa dito faijje, ar uggwá madarasa dito faijje dua. Te incállah añí zere zere diya foré, ere aiyóre cana buddí bosta gín añí zare zeddúr diya foré, dui ere gosá diyé, tinnwá. Te incállah, ekkánot dito aiccé, arekkánot zaiyó. Incállah bái báiye dil kúla hala gorí diyé, fottí uggwá báiye tui zodi dito mone hoó de gele, yián dhoóñr madarasa, bicí cót, 500, 1000 foijjonto foin asé. Toi moulovi ókkol asé, aró bicí asé. Toi íngila añára eçé aiyóre asé, ibá óiye de mutowali, muhtasab, añí onorar muntún zibá dóri ore hotá hoir, onora moulovi sáb cana buzi faiyó né? Alhamdulillah, buzi faiyí. Ji, buzi faiyó né, cana buzi. Alhamdulillah, buzi faiyí. Ar onorattú ki ki lage diya na, eçé yá gore hoó na ze. Alhamdulillah, añárattú bái onora iftari din beci beci cúkuriya gorir. Ar de asé añárar sehérir bebosta no aijjó foijjonto. Te sehérir loi foinde ruza rakíbolla beci beci sowab ókkol faiba. Allah taala onora dibolla toufik diye de, halotor maze din dormor muhabbot zindani gorouk, mumkin ar goribolla toufik nosib gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Okay.